kad se živjelo da se junački mrije, i jel moglo biti drugačije. U gnijezdu junačke slobode, u narodu mimo druge narode. Gdje zlodjelo riječi uvreda, odbije se ili odijeda, od zavisti ili obijesti, zna junaka na zli put navesti. Mjesto brata da imaš krvnika, hej ka junaka, Tomanović Živka. Sine Hajduka Tomanović Vuka, kad bijaše nevolja i muka, kad bijahu krvavi barjaci, kad za blagom nehaju junaci, kada čuvenu kuću Tomanovu sirotinskom, a junačkom zovu. Sirotinja ka što može biti, krsna slava mora se slaviti, jer je takav adet od starina za čestitog svakog domaćina. Krsna slava svetim Nikola, a u Živka sivoga sokola ne imaše punje ni proskure, vitezovi kada s tim kubure. Zlo vrijeme ne može biti gore, da fukara i pogan se zore, kad junačke kuće ne imaju što da kupe, niti da prodaju. Ma se Živko ne da obrukam, iako je nevolja i muka, posla majku i sestru u boku, da donesu koju vina oku, da se ima šta god da popije. Ej, kad na slavu dođu im komšije. No da vidiš, ja da iznenadam, kako junak može da nastrada, kad si z boke vraćah u njih dvije, sretoše ih poganske komšije, sretoše ih glanaka jadnika, obrukaće Tomanović Živka. Misle zato što imaju blago, mogu radit što je njima drago, rakiju im i vino oteše, i bez trva nekud utekoše. Naći će ih Tomanović Živko, od osvete neće pobjeć nikom, ama Živko tad neće bit Živko. Kada ču Živko šta se to dogodi, grom iz neba kada ga pogodi, a od zloga puta ga odvraćam, blaga riječ Roganović baćam. Hej Cuckog kneza, hej Cuckog viteza. Moli baćo svakog domaćina, svak da
dođe sa pobocom vina, s bocom vina i s bocom rakije, od svijeta bruku da sakrijem, da donesu oni što imaju i da Živku slavu čestitaju, da umire Tomanović Živka, da ne prave od Živka krvnika. Kad osvanu Živku krsna slava, samo bačo od svih cuca glava, dođe Živku da slavu čestitam, čuti Živko i ništa ne pitam, a kad vidje gdje su mu ostali, za klavola i čele zapalim, u svom strašnom i velikom bolu, omrsi se za Svetog Nikolu, strašnim dijelom iskaza namjeru, da će svoju promijenit vjeru. Kad do sela konja na rastanku, grli sestru, a cijeliva majku, bježe Živko od svoje nesreće, gledat ih nigda više neće. Uze sablju s male puške dvije i eto ga dolu krivošije, tu nekako prenoćište nađe, misli Živko šta ga ovo snađe, i od bruke ima više bruke, Tomanović da ide u Turke, vala neće može biti sreće, da ga cuce mole da se vrati, a on će im za to oprost dati. Tri godine činje kako valjam, čuva obraz da ga ne okaljam, a knez Bačo posle 3 godine sebi zove cucke domaćine, 10 od njih mišljaše poslati, da zamole Živka da se vrati, jer zna Bačo bolje od svih cuca, da u Živka bojno srce kuca. Junačka je rodila ga majka, a u kući ljudi i junaka. Reče do sad nije se obruka, sin je pravi Tomanović Vuka, red je da ga pozovemo braćom, tako zbori Roganović Bačo. Ali cuce neće ni da čuju, no još Baču grdno pridikuju, svak je njega već zaboravio, da Bog da se nigda ne vratio. Dolazit će po 100 puta Živko, ama Živko tada neće biti Živko, jer se Živko nada što se nada, dokle mu se izjavo
čim glas dođe da ga cuce neće, korijeničkim Turcima on kreće. Prograhova i Bojanjeg brda, hej kuku onom ko se s Živkom sprda. Nađe ljute korijeničke Turke, reče dođoh ove velike muke. I šta se nađe kuću Tomanovu, da potomka Turci bratom zovu. A kada mu štjahu ime dati, reče Živko, Živko ću ostati. No kažite vašega vam dina, kog imate najvećeg Turčina, pozvu da ga zna Hercegovina, da najviša bješe krvopija, tako ću se od sad zvati ja. Rekoše mu do ovih dana, zasilnoga zna se Karimana. Onda ću se ja Kariman zvati, a ime mu neću obrukati. Grđi od njegova biti neću, kada sam svoju izgubio sreću, kad me cuce načeraše na to, ama će mi grdno platit za to, da pričaju do sudnjega dana, hej za uskoka Živka Karimana. Hej Božja vjera, tako je i bilo. Suca koga je pleme zapamtilo, ka i jednog Tomanovog sina, hej taman koliko nikca od rovina. Pamtit će ga dokle sunce grije, da ne bješe veće krvopije i strašnijeg ne bi osvetnika od uskoka Karimana Živka. Sem svojih nikog nije diram, kog će posjeća i tu je biram, i svakog je bratstva u cucama, makar jednu glavu posjekao, ja da grdne cucama zadao. Jad od Živka svakog zadesit će u cucama, sem Roganoviće. Njih dirao nije no štitio, dok je Živko
zakleo se još onoga dana, kad je uzeo ime Karimana, kad je došao on u korijeniće, dirat neće u Rodanoviće. Samil s malom četom od Turaka udara je od jutra do mraka, 7 ljeta trajaše osveta. 7 ljeta nije se smirio, dokle namir nije namirio, male cuce u crno zavio, na 1000 odjavio brava, a 40 posjekao glava, a 100 nije ugrabio. Samim šetom što ih je pobio, da se priča i pripovijeda, kako skupa može biti uvreda, i kada tražiš da vidiš očima, i nad silnim još silnima. I danas je pobijeno mramorje, sve od Cuca do Bijele gore, od Rudina do brda Dvrsnika, što je smakla ruka osvetnika. Sam je pošao u Cuce najprije i posjekao one glave dvije, što mu negda bijahu komšije. Svaki kamen u Cuce je znala i svakome kad je krsna slava, i mnogom je čestitao slavom, pa iz te kuće noseć mušku glavu. Kada 40 on posjeće glava, do Stambola proču mu se slava, Trebinski je vedem okitio, kaj jedan sam ga Bog ubio. Pa ga zove u Trebinje paša, ne bi li mu i djevojku naša, da od takvog silnoga junaka još silnije bude potomaka. Što se ne ženiš usko Karimane, kaj jedan Turčin nemaš mane, svak bi tebe danas čerku dao, svak bi tebe radozetom zvao, svaki Turčin koji imaš čeri, evo bula, a ti odaberi. Ma besjedi usko Karimane, hvala vama iz Trebinja Turci, hvala paši na takvoj poruci, ma Turkinjom ženiti se neću, no bijelu vilu ja uzeću. I neka mi ne zamjeri nikom, obeća sam ima nekoliko, ugrabit ću sa kućnoga praga, šćer ravna, šćer Vojvode draga. Pa će milo biti svim Turcima,
obećanje svoje da povučem, prije nego za to dadne roka. Ne može se ugrabit djevojka, da je krio, a ne obznanio, i da ima sokolova krila, i da mu je po sestrima vila. No glas puče na 4 strane, šta obeća usko Karimane. Kada glas dođe do vojvode draga, on ne žali dukata ni blaga, onom koji može i umije Karima nasilnog da ubije, i da će mu dati šćerku milu, ljepšu nego na Gorkinju vilu. Jer je znao što Kariman reče, od toga se ne možda uteče. Sada poslušaj šta je dalje bilo, to se u snu nikom ne bi snilo, nit bi moga vjerovati ikom. Ej, šta učinje Tomanović Živko? Nakav mu se aga zamjerio, kad je grdno za Živka zborio, kad se Živko našao na muci, što ne radi, što i drugi Turci, ubijagu, pa ga nosi dragu. Crnogorsko odjelo obuče, a put neba mrke brke sluče. Vas u srni suvome zlatu, nabije smo od bojala tu, će u ravnu banu prije zore nabijele Vojvodine dvore. Reče dođoh da djevojku prosim, a glavu ti Karimana nosim. Od ovoga današnjega dana nema više usko Karimana. Viđe drago silnoga junaka, a koji si vesela ti majka, i oklesi od kojih strana te posjeće silnog Karimana. Reče Živko da ne čuje nikom, Karimana da ne ubi nikom, nego glavom Tomanović Živko. Tada se drago jadu dosjetio, Kariman je njega prevario, mamu Živko tvrdu riječ dam, ovo biće Karimana glava. Nego glavu meći na livadu, a dovedi kakvu momčad mladu, nek je gađu ognjem iz pušaka, da nagrde glavu od junaka, da je nigda niko ne prepoznam, a od tebe ne smije da doznam, jer ako li bude drugačije, bit će ovdje grdne pogibije.
no gdje je Šavelja mi je preša, ode Živko gdje ga ne zna niko, klele su se neke kiriđije, ma im niko vjerovao nije, gledali su nasred Dubrovnika, gdje trguje Tomanović Živka, a kako se Živko tamo zvao, nigda niko to nije saznao. Bogu hvala, je li to istina? Zna se da je sa 4 sina Ješa